Şu kararlarına mensanın evi piyengi edicia. Emisar Evropaki Unijakova, şu diyalogi Miroslav Lajčak, Tahara Avela, Ani Priština. Lajčak oveli e gdive ani Kosova, ko te karakljole Kosovake šerune ministre Albin Kurti, numa je palo akava kanakelani vizitani Srbija, ko te karakljol e Srbijake presidente Aleksandar Vučić. Desera kalebeši pjencaru Lajčaka Đukergjola te karakljol i nije šerune negocija sorencar Besnik Bislimi, taj Petar Petković. RSIP-a vašoga tisaripe e avutne beši peskuano učoni veli. Ano bešipe učeni velesko pedujto maj, ano Bruksel maškaru Albin Kurti, taj Srbijako presidenti Aleksandar Vučić, resle ljeka nipja vaše deklaracija upralo bjerakle, sarka i prezenti salo, draf status i vaše asocijacija. Avdje v Evropa ko parlament imira tinge rezolucija ko te pangjola, evi zenge liberalizi pea taj aplikipe Kosovako, vašo status i kandidati Evropaki Unijako. Ani rezolucija Evropakije parlamenteskoa je karo dingjola javeripe vašo Kosovako prasav, kotaro panš tema Evropakije unijako. Ano iđuno debati vašo Kosovano Evropako parlamenti o Evropako komisioneri vašo Pući Pe Buhljari Pasko Tajmali Pesko Oliver Varhili, Vakjerge Kajo Draft Propozipe Emenadži Paske Kipako Manglape Tovel Tavd, vašo Šrdipe Vakjeri Pjengo, vašo Putaripe Asocijacijako, e Komunengo e Buderi Srbijencar. Kosovaki presidenta Vjosa Osmanija Vdive Arakljidi e lidere akotaro bešipeano senati Amerikako Čak Šumer. Osmani Vakjerge kaj diskutinde vašo dromi pjak sar šajte resenlje de IP senatea. Presidenta Arakljidi inije piravnea e buderi paskoje reprezentjenge ofiseskoje je kun Amerikake temjengo Steve Scalise prekalijek posljeno Twitter oj hraminja kaj koordinipe maškare demokracije na neto je kuno decisutno, numaj bazikuno vašte margjol ano efektivuno dromipe daravipja kola vena, vašo je kune barvaljipja, taj viđa ime e paripea. Osmani Vakjerge kaj sila potencijali vašo ljede ipe i nimaj baro taj je pigu ipea kotaro je kune Amerikake tema. Kosovako raipe propozingja CDP e Gjeni Pesku ano OŠP, vašo vipe maška temutne i sujnjengo taj miratingja programi, vašo ofisije komunitet jenge Pući Pjengo. Raipe i neimira tingja temeske sancije mamu je Rusija taj Bjelorusija sebe pije Rusijake agresijako ani Ukrajina. Komaškar vaktjano šrdipera i paske beši pesko ošeronu ministri Kurti, Vakjerge kaj raipe ulavgja rekorduno budžeti vašo komune. O Vakjerge kaj vašo komunalno finansiripe kotare grantjengi komisija ulavde trujelo eftaše lusarandu 2 milijonja euro vašo komunalno budžeti. O Vakjerge kaj nesave ovi pjano raj pasko nivelije lokalune raj pesko, vastingjola sar opozicija mamojo raj pasko niveli. Raipe sito sarjengo i nije komunengo tajo komune siton raj paske taj na e politikune partijengo. Talo šerono ministri vašo Evropakije Pućipja, taj Evropijuno integripe, taj dijalogi besnih mislimi, a ni komisija startilo je kritika kotaro džene opozitarune partijenko. Šerunije komisijako Rezarta Krasnići kotaro LDK Vakjerge Kajano Akavara IPE si korupcija Ljeparindojo VIPE e Kosovake ambasadorjengo ani Kroacija Martin Beriša i Tajare Stipe e direktoresko e Kosovake energetikune korpora tako Nagib Krasnići. Je Katar si to reagipe i bisli mesko kova Vakjergja, kaj ovipe Martin Beriša jesko si to artificionalno konstruktivno kjerdo kotoro politikune subjekt jani Kosova. Numaj vašo ovipe Nagib Krasnić jesko ovkargja prokurorja politikuni institucija. Talo šerunuje Kosovake demokratikune partijako Vljora Čitaku, Vakjerge kajo partija Aneraipe Ulavipera i Pasko Dikela Sardar. Ano je postijeno Facebook oja kuzingje Raipe vašo šaipe totalitaruno koteo i Karla Sardar. Ani demokracija liberalni konstitucija taj krisi servisilna sar paranoja vašo samatrandune mangipja, ambicije da je kver ini delirja e politika njengo bi respodime.
Конституција на нето дар, тоталуно шаипе си нето храмигја е читаку. Ек шеруне е Косова кетрумали паске армадако, Хашим Сачи, Кадри Весели, Јакуб Красничи, Реджеп Селими, а вдиве панде јеквери клиле англо Криси Паско трупо. Крисипе маму Јоленде пиравла јег пандли сеанца ваше публика, е овипеате шунен штарто атесторе котар офисије специализиме прокурореско, а нокава процеси джикана шундиле отрин англуне атесторија е прокурорјаке кола денде поро атестипе, а не гаревај паски маса тајани сеанца сине будри дром пангле ваше публика. Котре ора дешу шов Шердинге експозита, вашо холокаусти, коте организирала е организација Voice of Rae. Англуни верани Косова, каја експозита вашо холокаусти си уникуни која сила ресипете Бајарел, огоѓалипе вашо геноциди кова келавја е сахлумја, коте си екзекутиме тај масакририме и ни милјенца Рома ано дујто лумја комарипе. А је кавдивени Приштина, котаре ораде шушов, Шрдингја експозита вашо холокаусти. Коте организација во Рае, прекало некобар објектија, фотографије, тај елементија кола мотавна о холокаусти маму јо Рома. Организата зер и Ром ве ашкалиње веде джикјанве, пр хир те пор на Косу, джат муајт мај, до та сел експозитер е холокаустит сен ве Ром. Një urik për holokaustin kundër Sintit dhe Romve janë shumë të ulta në vendet e Ballkanit Perëndimor, si brenda shoqërisë shumic, ashtu edhe mes vet Romve. Kjo ekspozit duhet të jetë shtysa për angazhimin e mëtejshëm për holokaustin, në mënyrë që të forcohet kujtimi dhe përgjegjësia për antigjipsizmin sot. Kjo projekt synon të arrijë disa rezultate të ndërlidhura e që janë përmirësimi i njohurive për holokaustin kundër Sintit dhe Romve dhe në këtë njërë të përmirësoj të kuptuarit rreth nevojës për të luftuar antigjipsizmin. Njohuria dhe mirëkuptimi i përmirësuar me disë vendimarsve si dhe në shoqëri në përgjithësi duhet të çojnë në ndryshime të qëndrueshme dhe se rrjedhoi kësaj duhet të përfitojnë të gjithë Romët në vendin e Ballkanit. Ne si organizon, po ashtu në tëpëm organizimin e nxarjeve të diskutimit mbi rastin e holokaustit sin të Romë. Organizimin e nxarjeve të të përët në Prishtinë, Prizren dhe Kraçanicë. Andaj u bëjmë thirrje që ta vizitoni ekspozitën tonë prej datës 10 maj tek Lapidariumi i Muzeut Kombëtar. Си прекало метеорологија вдивуно самајано мајбаро котро е дивеско сине верверутно самај коте е дивески температура, ресла джипеде шуштар Целјусја. Нумај тахара джукергиола товел верверутно самај е бршинеске перипеа. О температуре ка ресен котро дешу трин джипеде шушов Целјусја. А кава сине сах со гати саргијан вашине и пенги едиција пенаки пе карахатумен, тове намаре програмјенцар.